Helo, shwmai, Adam ydw i a chroeso i'r ardd. Ac yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i edrych ar sut all pylle natur gwyllt ein helpu ni yn yr ardd. Mae yna gymaint o fanteision o gael pwll natur gwyllt yn yr ardd. Y prif fantes i ni fel garddwyr yw bod nhw'n hafan i greaduried sy'n helpu ni reoli plai fel gwlithod a malwod. Felly yn y pwll yma dy fi fan hyn, mae gyda fi frogaid, hefyd madfallod dŵr. A mae'r poblogaethau hynny wrth i bodd yn gwledda ar malwod a gwlithod a sicrhau bod yna falans i'r system eco oddi fewn i'r ardd. Maen nhw hefyd yn denu pryfed peillio fel pilipalod, gwenyn, achos maen nhw'n dod yma i yfed y dŵr. O gofio hynny hefyd, maen nhw'n gartre da iawn i adar. Mae adar yn dibynnu ar ddŵr, a maen nhw hefyd yn dibynnu ar gallu dod i'r pwll natur 'i hunan i molchi ac i glau 'u adenydd nhw. Mae pwll natur gwyllt hefyd yn hafan bwysig iawn i bob math o bryfed. Gyda ni fan hyn, mae yna was y neidr er enghraifft, a mae gwas y neidr yn bwydo ar wybed, a mae'r pryfed hyn i gyd yn cynnig bwyd i adar a phob math o mamaliaid bach hefyd oddi fewn i'r ardd. Mae pwll natur gwyllt wir yn cyfoethogi bioamrywiaeth ein gerddi ni. Felly os gyda chi ryw gornel fach yn yr ardd, byddwn ni wirioneddol yn eich cynghori chi i feddwl o leia am godi pwll natur gwyllt. Felly sut 'yn ni'n mynd ati i adeiladu pwll natur gwyllt? Wel, yn gyntaf, mae rhaid ni ystyried lleoliad y pwll. Mae'n bwysig i ni adnabod rhan o'r ardd sydd yn derbyn digon o haul, ond ychydig o gysgod hefyd. Mae hyn mwyn sicrhau bod y pwll ddim yn rewyn o modol yn ystod misoedd oer y gaea, ond hefyd bod planhigion o fewn y dŵr 'i hunan yn gallu tynnu oddi ar gres yr haul i dyfu, a hynny'n creu cynefin da iawn i bob math o greaduried gwyllt. Felly fan hyn, dwi wedi codi pwll sydd fel ymylon sydd yn codi'n ara deg o ddyfnder o fewn canol y pwll. Mae hwn yn bwysig i ganiatáu i bob math o greaduried fel brogaid, madfallod i ddringo mewn a allan o'r pwll heb unrhyw drafferth. Felly mae'n bwysig os ych chi'n ceisio denu bywyd gwyllt i mewn i'ch pwll natur chi, bod chi'n hwyluso hynny yn y ffordd orau posib trwy osod cerrig wrth ochre'r pwll a creu traethau gyda gro man, a hefyd plannu gwely o blanhigion aquatig ymylol fel gold y gors, fel nadan angof y dŵr, pob math o blanhigion dŵr llesol i natur, i greu rhyw fath o cyfer i'r planhigion a chi cwoto hefyd oddi fewn i'r dŵr. Ac os yw'r natur wedyn yn teimlo'n ddiogel oddi fewn i'r pwll, mae nhw'n fwy tebygol o ymgartrefi yno am gyfnod hir, a hynny wedyn eto yn cyfoethogi y math o greaduried sydd gyda chi'n byw oddi fewn i'r dŵr. Wrth gynllunio'n pwll natur gwyllt, mae'n bwysig i ni ystyried pa fath o ddeunydd dal dŵr i ni'n defnyddio i greu'r pwll. Dwi fan hyn wedi defnyddio polyethylene sydd ryw gyfuniad o blastig a rwber sydd yn helpu sicrhau bod cerrig siarp miniog ddim yn gallu tychu trwy'r liner, ond hefyd mae wedi diogelu rhag bylydre'r haul sy'n golygu bod chi'n cael hir hoedledd. Ma' modd i chi ddefnyddio pob math o liner neu pond liner, ond gwnewch yn siŵr bod chi'n gosod deunydd meddal oddi dan y pond liner fel rhyw fath o underlay, eto i ddiogelu'r liner yn erbyn cerrig siarp a gwydr neu unrhyw beth sydd oddi fewn i'r pridd cyn i chi wneud. Mae rai hefyd yn gosod haenyn o dywod yn ogystal â'r underlay, jyst i sicrhau bod y pwll 'i hunan ddim yn mynd i bynctro a creu unrhyw dyllau. Gallwch chi hefyd, pe byddech chi'n dymuno, ddefnyddio clai naturiol i greu pwll, neu ffynhonnell ddŵr naturiol fel nant yn dod i mewn i'r pwll a gadael. Ond gyda pylle felly, mae rhaid derbyn yn ystod misoedd cynnes yr haf bod nhw'n colli dŵr ac yn dueddol o sychu, a mae hynny'n ffenomena hollol naturiol, ond bod chi'n ymwybodol bod hynny'n bosib. Mae creu cynefin gwlyb yn yr ardd neu pwll natur yn galluogi ni i gynnwys planhigion newydd yn yr ardd na fydden ni fel arfer yn gallu tyfu yn y borderi. Yn y pwll natur gwyllt fan hyn gyda fi er enghraifft, mae gyda fi coch y milwr yn tyfu fan hyn, hefyd brwyn amrywiol, gold y gors sy'n blodeuo'n gynnar yn ei dymor pan nad oes blodau eraill yn blodeuo, lilies dŵr, pob math o blanhigion newydd diddorol. Ac un tip
byddwn ni'n eich cynghori chi i wneud os ych chi yn creu pwll, yw i fynd â bwced o ddŵr o bwll cyfagos i chi a roi fe mewn yn y pwll pan 'ych chi'n 'i llanw fe. Achos yn y dŵr hynny, ma' 'na organebe byw sydd hefyd yn creu planhigion naturiol 'u hunen oddi fewn i'r dŵr, boed yn chwyn dŵr neu unrhyw fath o fwswg naturiol sydd yn byw oddi fewn i'r pwll. Ma' mis Awst yn amser da iawn i gymoni'r pwll dŵr o unrhyw algi neu ddebri sydd 'di cwmpo mewn i'r dŵr. Achos un peth i gofio bob tro yw ni isie lleihau faint o faith sydd yn mynd mewn i'r dŵr o'r tir cyfagos mwyn lleihau faint o algi sy'n tyfu yn y dŵr. Wi'n gobeithio bo' hynny wedi'ch annog chi ystyried codi pwll natur gwyllt yn eich gardd chi. Tan y tro nesa, hwyl am y tro.